Aski urukipan jila kullakanaka, mä jayayt'äwi taqi jumanakataki sasina aruntaniwsma. Aka Aymara del siglo XXI uka tuqita. Jichhüruxa yatiqañäniwa wila masi, la familia aymara aruta. Qaytañäni, tatarabuelo, nayra achachila. Tatarabuela, nayra awicha. Bisabuelo, jach'a tatan tatapa. Bisabuela, jach'a maman mamapa. Abuelo, achachila. Abuela, awicha. Padre, awki o tata. Madre, tayka o mama. Esposo, chacha. Esposa, warmi. Padrino, ichutata. Madrina, ichumama. Ahijado o ahijada, ichuwawa. Nieto o nieta, aychi. Hijo, yuqa. Hija, phuchha. Muchacho, yuqaya. Muchacha, imiya. Suegro, awkch'i. Suegra, taykch'i. Yerno, tuyqa. Nuera, yuqch'a. Niño, lulu. Niña, lala. Tío, lari. Tía, ipa. Concuñado, tuyqamasi. Concuñada, yuqch'amasi. Hermano, jilata. Hermana, kullaka. Bebé, asu wawa. Cuñado, masanu. Cuñada, khiyatu. Joven, wayna. Señorita, tawaqu. Bisnieto o bisnieta, allchhijana. Padrastro, wilawis awki. Madrastra, wilawis tayka. Viudo o viuda, ijma. Huérfano o huérfana, wajcha. Enamorado o enamorada, munata. Amigo o amiga, masi. Vecino o vecina, utjak'a. Paisano, markamasi. Ukakispawa jila kullakanaka. Soy Javier Lastario y nos vemos la próxima. Jikisiñkama.